Ойнап катты лактырат өзү. Кетерге барсаң баратырбыз эмне? Очень не считается же. Подружкаларың, сестренкаларың ба? Гуля жаны, қарындасым. Досым. Аян бауырым. Құдай берген ба? Жанжары. Дулат, Дулат. Бүгін сіздің жеке мерекеңіз. Құтты болсын. Сіздің қуанышыңыз бар. Достар болып, қалыптарыңыз болып, бәріміз бас қосып отырып, жиналып отырып, сіз сыйлағаннан кейін. Керемет өтіп жатыр. Қош. Сидели три бабы вот раз на раз. Аян генда бар деп айтсаң? Генда бар, папасы сондай. Алып қойды да сол үшін.